Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩsyalilika mwendo wa saa 3 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkumbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkumbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũtongoesya kampeini sya Azimio Makueni. Uhuru na Raila kũkomana na Akorino Kasarani, Ruto ayĩthĩwa na ũmbano Jacaranda. Vatialĩte mĩthenya 50 Kenya ĩtwaĩĩsye ũsakũani mũnene, maũndũ ma ũteti maendeeye ata? Wĩto kumw'a kwĩthĩwe na wĩananu katĩ wa syana sya eĩtu na aũme wĩ mũthenya wa kũtanĩa Father's Day. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya nĩ kana atongoi ma kyama kya Wiper ungu wa mũtongoi woo Kalonzo Musyoka kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya maũndũ ma ũteti kũya ngalĩko sya Kathonzweni, na vala maineena mũyũmbe wa Makueni Daniel Manzo, na ũla ũkwĩtya ũseneta wa kaũnti ĩsu, nĩwaweta kana ngavana wa kaũnti ya Makueni Professor Kivutha Kibwana ta mũvũnyanĩi wa mbaĩ ya Mũkamba. Aiweta kana Kibwana mũthenya ta ũkwĩthĩwa ayĩkĩa kavuti ka Azimio, na ĩ ya wĩoo we na mũnini wake meĩthĩwa maithosya sera sya Kenya Kwanza vamwe na kũsisya mĩradi na mũnini ũsu wake. Nake ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaendeea na ũkũnĩa maleve Raila Odinga kũthosya sera sya Azimio. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Savalĩ ya ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka mũthenyanĩ wa Wakyumwa vaa Makueni yambĩĩa Kathonzweni, na vala ena nguthu ya ateti ma kyama kĩĩ kya Wiper ta Seneta Mutula Kilonzo Junior na ayumbe ma Wiper ma kaũnti ya Makueni, o vamwe na okiti ma ivĩla syĩ kĩvathũkany'o ungu wa mwavulĩ makũna mũsavala wa kĩũteti kũthuthya mwene nthĩ wa vaa Makueni kũmũkũnĩa kula ndongoi ya ngwatanĩo ya Azimio Oka, Raila Amolo Odinga. Tuna nia safi ya kusaidia kumsindikiza kwa kishindo kikubwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Nchi imekubali rais wa tano ni Raila Amolo Odinga. Deputy wake anaitwa Martha Wangari Karua. Prime Minister wake anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka. Pia Azimio nthĩnĩ, tunataka kusema mikononi ya Stephen Kalonzo Musyoka, sisi tuko sawa. Na tunaambia Raila Amolo Odinga, tukimpatia kura yote, kwa sababu tutampatia ile maji ya Thwake kwanza ikuje hapa Kathonzweni, kwa sababu tunataka mambo ya njaa ikuje kabisa. Mũkiti wa seneta wa kaũnti ya Makueni na tikiti wa kyama kya Wiper, na ũla nĩ mũyumbe wa vaa Makueni, Daniel Kitonga wa Manzo, nĩwakany'a mwaki wa kĩũteti kũmũvũa ngavana wa vaa Makueni, Professor Kibwana, na ũla meũsindania kĩvĩla kya ũseneta, na kya mbee akĩmũweta ta wona kĩsiĩi kĩnene kya Kalonzo ndakasa kũweta mũsumbĩ, na ĩndĩ amũweta ngavana Kibwana ta ũkete ũthũkũma na mĩrengo ĩlĩ ya kĩsiasa, mũrengo wa Azimio na vala ũnyuvĩtwe ta mũũngamĩi wa kambeini sya Raila Makueni, na ĩndĩ Kenya Kwanza, na ĩla ũkũmũkonany'a na kũkwatĩanĩa na ndongoi sya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩĩsya ũvingũa wa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo vaa Makueni. Hapo zamani kuna magavana watatu walijaribu sana kukusumbua, na wewe mwenyewe ndio uliwalea. Mutua alianza Wiper, sasa ametoroka, ameenda Kenya kwisha. Charity Ngilu, moto imekuwa mingi, amekuwa subdued, amekubali kufanya kazi na wewe. Imebaki Mheshimiwa Kivutha Kibwana ambaye bado anasumbua. Mchana, nataka Mheshimiwa Raila ajue, mchana, mchana, Kibwana ako, Profesa Kibwana ako Azimio, usiku ako UDA. Anaenda kufungua miradi na deputy wake ambaye yuko UDA. Na unajua akienda kwa Raila anamdanganya tu kwa Azimio, usiku anaenda kupeana support na anatupea pesa ya county kufanya kampeni yake na kufanyia kampeni wapinzani wetu. Ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, akĩmũkũnĩa maleve Raila, nĩwetha na ĩvinda yũmũ ya kũmwenda mũkitĩ wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Makueni Patrick Mutungi kũmwathũkĩa mũsindani wake Suzanne Kĩamba wa kyama kya Wiper masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe wa Makueni, na vala yu Mutungi, ũla wĩyũngamĩtye ate kyama, waleana na wendi wa Kalonzo. Wĩa wa kwĩwa, wĩa wa kwĩwa ti vĩndũa ta. Wĩa wa vĩndũa ta wosaa ĩvu. Ũtũvĩndũa. Twĩkala mpaka mbunge. Haleluya. Na ithyĩ mavaa mheshimiwa twĩ ndaĩa nene mũno. Na ndaĩa yaku nĩmĩsĩ. Ĩla twĩĩla vaa natiie watw'ĩkĩthya mũndũ ambassador. Yu nĩndienda ũthi wĩanĩ ũngĩ, nĩenda wona nengiwe Ngai. Na mimi nimekubali kwamba tumuunge Raila mkono kwa roho safi. Nikasema mara ya tatu, ndio mimi namuuliza ndugu yangu hapa, Mutungi, I'm looking for sacrificial champion. Mtu ambaye anaweza kusacrifice mũthemba wa ngi, ngi kima akimuuzia na zivona. Yu Kalonzo nĩwathana kũtwaĩĩsya ũneenany'a na Mutungi, nongi athũkĩe Suzanne Kĩamba wa kyama kya Wiper. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndĩripoti kuma vaa Kathonzweni, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga, ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya Azimio, vamwe na mũnini wake Martha Karua, nĩmethĩwa na kĩkalo kana nĩmavika ũmbanonĩ wa Korino, ũla watwaĩw'a Kasarani Gymnasium, vala nake mũtetei wa kyama kya UDA na ndongoi ya Kenya Kwanza William Ruto watongoesya kampeini kĩwanzanĩ kya Jacaranda mũsyĩnĩ wa Ilovi. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ĩtina wa kaũ mwingĩ na mũvĩngĩĩsano katĩ wa atei ma Kenya Kwanza na ala ma Azimio kwĩtha kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mambĩĩie ũthokoanĩa kĩwanzanĩ kya Jacaranda kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kũatĩanĩa na mũnini wa President William Ruto, elĩte ũtwaĩĩsya ũmbano vo, ũndũ ũũ nĩwĩsie ũtulĩswa nĩ maovisaa ma volisi na mũuo wasyokea ta kawaida. Ruto na atongoi anyanya ala mambie kũthaitha na athaithi ma kanisa wa Jesus Winner Ministry, ũla wĩ Roysambu mũsyĩnĩ wa Ilovi, mwendonĩ wa saa 9 nĩwĩsie ũtonyeela kĩwanzanĩ kyu, lakini ve vathũku vyũ vala amũika mekwĩkasya mavia. Hamuwezi kutupimia hewa, hamuwezi kutupimia hewa. Hii Nairobi si yenu, hii Nairobi ni ya wa Nairobi milioni 4, na sisi wote tutakuwa na sehemu katika hii Nairobi. Tunaelewana ama hatuelewani? Ĩtina wa kũtonyeela, Ruto atetheew'e nĩ maovisaa ma volisi nũneenanisye na ene nthĩ ala nĩ atei make, vala aineena wonekaa amũtũla mũtĩ Raila Odinga nũndũ wa ithokoo sya ũmũnthĩ. Hawa majamaa ambao mnawaona wanajaribu kutuzuia kufanya mkutano hapa ni kwa sababu wamejua tutawashinda. Hawa majamaa wamehara. Hawa majamaa wametetemeka. Kama ni wanaume, wakutane na sisi kwa debe. Ruto nũwetie kana vatiele matukũ manini nthĩ ĩno ya Kenya ĩkwate ũthyũ mweũ wa ũtongoi. Na mimi nataka niwaambie wale watu wa kuzimia, nataka niwaambie, hawa vijana mnawatumia kutupa mawe, siku zenu imebaki 50 ya kuwatumia watupe mawe. Nĩwete kana ĩtina wa ũsakũani, nthĩ ĩĩ ĩkakũsĩĩa wĩtĩki wa nthakame ĩngĩ. Ainengane ngelekany'o na ũmwe wa mũkitĩ wa kĩvĩla kya ũmbunge kya Embakasi East, ũla ũkimiwe na mavia mpaka aumya mũtwe wake. Mambo kama haya, siasa ya kupiganisha watu na mawe ni siasa ya wajinga. Na mimi nataka niwaambie wale wajinga wameisha Kenya. Nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha kutumia vijana wa Kenya kutupana mawe. Kama huna ajenda ya kupanga vile hao vijana watapata ajira, wewe funga virago kwenda nyumbani. Ruto eatĩana na mũnyanyae wa ANC Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, gavana wa Masakũ Doctor Alfred Mutua na Rigathi Gachagua katĩ wa atongoi angĩ. Sisi tunataka amani, tunataka kila mtu aishi vizuri na amani, lakini kuna watu wengine DNA yao ni ya fujo na violence. Hao watu hatuwataki Kenya. Kũngĩ nakw'o, President Uhuru Kenyatta, mũnyanyae Raila Odinga, vamwe na Martha Karua nĩmatongoesye atongoi angĩ kũthaitha na athaithi ma kanisa wa Korino, vala mekũtanĩa myaka 100 kuma kanisa yĩĩ yambĩĩa. Ukiangalia dini zote, kila dini iko na tradition zake, iko na vile wanatembea. Kama ni Waislamu wenzetu, ni ndugu na dada wenzetu, pahali ambapo wanaenda, wanavaa hijabu zao, wanavaa buibui zao, hakuna mtu anawauliza, kwa sababu katika nchi yetu kila mtu ako na uhuru wa kuabudu Mwenyezi Mungu. Si ni kweli? Uhuru aineena nĩwatũngie mũvea athaithi aa ma Korino kwondũ wa kũũngama nake mboyanĩ kuma ĩla walikile ũtongoinĩ, aimakũlya maendee na kũvoyea nthĩ ĩĩ ya Kenya. Nataka pia nitolee kanisa hili la Korino asante. Mumetembea na mimi kutoka wakati nimeanza siasa zangu mpaka hapa ambapo nimefika, na lazima niseme asante. Asante kwa maombi yenu na asante kwa ile support ambayo mumenipatia, na hata hapa ambapo tumefika, hatutawachana. Tutaendelea pamoja. Raila nake nĩwatũngĩa athaithi aa mũvea, aiweta ndĩni ĩĩ ta ĩtũngĩaa mũuo vaa Kenya, vamwe na kũtanĩthya makomano, ona kuma ĩvindanĩ ya ũtongoi wa ĩthe moo, aimakũlya maendee na kũmũvoyea mũno e na Martha Karua kavindanĩ kaa maelekele ũsakũaninĩ mũnene. Sisi tuko pamoja na wana Korino. Natoa shukrani kwa Rais Kenyatta kusimama na nyinyi. Hapo mbeleni, baba yake hayati Mzee Jomo Kenyatta ndiye alituonyesha sisi umuhimu ya Korino. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tingatinga na niko na Martha. Nikasema inawezekana. Si inawezekana? Itawezekana kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Ũndũ mĩthenya yĩendee na ũsonga, now'o matukũ ma ũsakũani mũnene maendee na ũthengeea. Ateti nĩmekwoneka meyovete kavyũ kelĩ kũmaũthuthya ene nthĩ kũmakũnĩa kura ũsakũaninĩ mũnene wa mwei wa 8 matukũ 9. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩthĩwa tũisisya maũndũ ma ũteti, twĩlilikana kana vatialĩte o mĩthenya 50 ũsakũani ũtwaĩw'e. Benjamin Mwaka nĩwe wĩna ĩ ngewa. Ngwatanĩo ya kĩũteti ya Kenya Kwanza na asindani moo ma vakuvĩ Azimio One Kenya kyumwanĩ kĩĩ nĩmakwatanie kaka vate tei. Raila Odinga na masamba make maitindĩla ũkamba wa Masakũ, Makueni na Kitui. Yĩ ĩvinda ya mbee kwa Kalonzo wa Musyoka kũkwata moko Raila Odinga ndumonĩ na syandanĩ sya ũkamba syumwa mbũthũ ĩtina wa kũmba ũtee ivathũkany'o syoo na kũsyokeanĩa ĩngĩ. Ĩla mũnonie Kalonzo makwatana ĩngĩ na Raila, ĩsavu ya kũsinda nĩnaneie. Na nenda none kaĩ mũmbũnga mũkono kwa kũsapoti Raila ĩngĩ. Na kĩla nĩnenda nĩ mbaĩ, nĩ kũsũvĩa mbaĩ. Kalonzo mwenyewe nĩ kamũndũ hivi hivi. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ vala Raila ũmĩtũmĩie kũelesya Akamba mwanya woo nthĩnĩ wa silikalĩ ya Azimio, ũte na mwanya wa minista mũnene ũla wathĩtwe mũtongoi wa Wiper Kalonzo wa Musyoka na myanya ĩngĩ ya maminista. Raila nũnathanie kwĩkĩĩthya mawĩkalo ma nyamũ sya kĩthekanĩ mĩtitũnĩ ĩla ĩ Makueni makaĩlw'a kũvetanga mĩisyo andũnĩ, kwaĩlya mũuo kwĩsĩla kũseũvya kambi ya ita kũya Kitui, kũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ kwa kũkalĩĩla kũminũkĩlw'a kwa silanga wa Thwake Makueni, kũnyaĩĩkya kĩw'ũ mĩsyĩnĩ kuma silanganĩ wa Masinga kũya Masakũ, kwaka na kwaĩlya malelũ ma Ũkamba, katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta nĩ imwe ila ũnathie mbaĩ ya Mũkamba. Ukiona Kalonzo akiwa hapa, Ngilu akiwa hapa, Kibwana akiwa hapa, story ya Ukambani kwi. Rais wa tano wa Kenya anaitwa nani? Raila Amolo. Raila Amolo. Upande wake wa kulia, Martha Wangare. Upande wake wa kushoto, Doctor Stephen Kalonzo. Mmoja ni senior counsel, mwingine ni senior counsel. Wewe unaona hiyo serikali kuna mtu ataiba? Nĩ ũtetinĩ ũũ vala ngavana wa Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu umĩĩie masemba ma ũngavana wa Kitui ũnyuvaninĩ ũũ ũkĩte, ĩtina wa Azimio kũmwilĩĩla moko mũkitĩi wa Wiper, ngavana wa mbee wa kaũnti ĩsu ya Kitui Julius Makau Malombe. Nake Ngilu aathwa mwanya wa minista silikalĩnĩ ya Azimio. Naona hapa nyinyi vile mmeamua, Mama Ngilu mtapeleka Nairobi. Alafu Malombe hapa sasa. Hello? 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 Kenya Kwanza. Vijana. Kenya Kwanza. Ona kũtw'ĩka asindani moo Kenya Kwanza, mũtongoi woo mũnini wa President Doctor William Ruto ndanevika Ũkamba kyumwanĩ kĩĩ, ũvonge ũmwe woo ũtongoew'e nĩ ngavana wa Masaku Daktari Alfred Mutua na spika wa mbunge ya katĩ Justin Muturi nĩwĩsĩlile Masaku, Makueni na Kitui kũkaa kĩla kyonthe kĩnavandiwe nĩ Azimio Ũkamba. Ũtetinĩ woo nĩmakũnie ivĩnda kauta ũteti wa Azimio Ũkamba maiweta Akamba nĩmoovie kula ya Ruto kuma tene. Tunataka tumuulize Kalonzo tukiwa Kabati, baba yetu, tunakuelewa na tunakuheshimu kama kiongozi, lakini mahali unatusukuma pale, tunataka kukuambia, unatusukuma kwa Raila mpaka lini? Na sisi kama Wakamba tumemkataa. Kumpigia huyu mzee wetu wa kitendawili, kupigia Azimio, hakuna jambo litabadilika. Itakuwa ni wale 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 watu wamekuwa kwa serikali wakiendelea kuwa kwa serikali. Sisi tunataka mabadiliko, tuanzie hapa chini ndio upate hafla yako. Na wale wanadanganya kama Raila vile anasema atapeana shilingi 6,000, mimi nakwambia Raila, wewe na Uhuru ni washirika wawili. Wacha kungojea mpaka uingie kwa kiti. Ambia Uhuru atoe shilingi 6,000 mwezi huu, hao wananchi wapate. Wacha kuwapeleka mpaka huko. Ngavana Mutua ethĩĩtwe aitũlwa mũtĩ nĩ atongoi ma Azimio ala meũweta aendie Kenya Kwanza e weka, ĩtina wa amwe ma anyanya make na ateti kũtiwa ĩtalũnĩ ya Azimio kũka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Na sisi wale ambao tunaomba viti katika chama cha Maendeleo Chapchap, tunaunga mkono baba awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kĩla nĩsĩ, ala me ngalĩkonĩ ma Chapchap, me ngalĩko ĩya, mekĩa candidates maitũ ala ma UDA me namo katika ground. Mũnini wa President Doctor William Ruto kyumwanĩ kĩĩ eĩ na mbũmbano nene kũya Kisii, Kiambu na Narok, vala ũtũmĩie mbũmbano ĩĩ kũĩkĩĩthĩsya aatĩĩi make kana savalĩ yake ya State House nĩ ndĩthĩkie kũmundya. Nake Raila Odinga auma Ũkamba eĩ kũya Kĩĩmanĩ, vala ĩyoo eĩ Meru, na ũĩkĩĩthĩsya aatĩĩi make kana savalĩ ĩĩ Azimio ĩkosa ũsumbĩ na savalĩ ya mbee ya kula sya ũsumbĩ. Mĩthenya yonthe ĩla ĩtialĩte oyu no kana kula ivikĩe na ũkũnwa ne 50 yoka. Ati ndani ya miezi 6 kila mtoto anakuwa na laptop katika shule. Sasa ni miaka ni 12, wale watoto wanamaliza form 4. Sasa ilikuwa inatakikana wawe dijitali. Sasa wakimaliza form 4 unawapatia wheelbarrow. Je, hiyo ni ungwana hiyo? Hiyo ni ungwana? Ahadi ya tangatanga ni kama kunyamba kwa punda. Ati wanajaribu kutusomea ati tumuheshimu Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niulize Bwana Kitendawili na Martha Karua, nyinyi mlikuwa wapi wakati sisi tulimpigia kura Uhuru Kenyatta? Mulikuwa wapi? Wacha utapeli. Mnajifanya saa hizi ati mnapenda Uhuru Kenyatta. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura, nyinyi mlimpinga, nyinyi mlimwanzishia kesi, mlikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Shame on you. Bure kabisa. Ni kweli ama si kweli? Hawa ni matapeli wa mwisho. Bure kabisa. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa kaũntĩnĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Lilikana mũsyaĩĩsya ũneenany'a ũsu wĩendany'a kana wĩthĩwa na Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mũvikĩĩe na kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti. Tũiendeea nĩ kana ene nthĩ aingĩ va kauntinĩ sya Ũkamba na Kenya yonthe kwa vamwe nĩmaendee na ũthĩna mũno kumana na kũkosa lĩu kavinda kala atongoi matekwĩthĩwa kana matekwĩthĩny'a ona vanini kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle kwa ene nthĩ ĩla ĩendee na kwambata kĩla mũthenya. Ũu nĩ kwĩanana na mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masaku, Johnson Muthama, ũla watũla mũtĩ atongoi ala maendee na ũthiũũka kũndũ na kũndũ vaa Kenya molĩtwe nĩ mavata ma mwene nthĩ ũla ũendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa. Muthama aneena kanisanĩ wa First Baptist Church ũla wĩ Makadara, Athi River, Ũkamba wa Mavoko. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Muthama ndaneenea kavindanĩ kala evikĩte kanisanĩ wa First Baptist ũla wĩ vaa Makadara, nĩwaelesya kana nũndũ wa ũmakya mũno kwona atongoi maendee na kwĩkũnĩa maleve kavindanĩ kala ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata mũno, na ene nthĩ aingĩ kũthĩnw'a nĩ nzaa vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na isio mbingĩ vaa Kenya. Tumefika pahali na kusema kwamba sio ile tunasema punda amechoka. Hapa tunasema punda lazima aongee kama mtu sasa, kwa sababu maisha yamekuwa mazito. Ikiwa mfuko ya unga wa mahindi ile ya kilo 2 inatoka shilingi 200, Mkenya wa kawaida yule, asilimia kubwa katika Kenya hapati shilingi 200 kwa siku, na hiyo unanunua hiyo unga, haujaweka gharama ya nyumba, haujaweka gharama ya maji, haujaweka gharama ya mtoto ya kwenda shule, ya kusafiri, haujaweka gharama ya madawa. Kila kitu imekuwa ni pata shika katika taifa letu la Kenya. Ĩngĩ Muthama nĩwatũla mũtĩ atongoi amwe ala waweta kana maendee na ũtũmĩa malĩ ya mwene nthĩ kwĩkũnĩa maleve, na ngalama ya mĩkalĩle ĩkaendeea na kwambata kũikya na kũituka. Ikiwa mlengo unaoongozwa na rais mwenyewe ambaye anashikilia mamlaka ya nchi, ameweka ndege zinazobeba kina Raila, kina Kalonzo na wale wengine kuzunguka wakitumia mali ya umma katika kila pembe yetu ya Kenya, ndio washinde utawala na kuendelea kuwanyanyasa Wakenya. Mimi nataka kusema haya hayatavumiliwa. Wasisahau kwamba mwananchi ana sauti. Wengi wanapita kwa sababu wanaweza kupita. Wachache wanasikizwa kwa sababu wana sauti yao ya kuongea. Hapa itakuwa ni vigumu sana maisha ya Wakenya kuendelea namna hiyo. Vaa Muthama ndathana kana ethĩwa akoseleela kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masaku, akakũna maũndũ ũndũ vaĩlĩte kĩvathũkany'o na ngavana ũla ĩvo, ũla waelesya kana e na ũvalũku mũnene nthĩnĩ wa ũtongoi wake. Nimeweza kudhihirisha kwamba ninaweza kujali maskini kwa sababu wakati nilikuwa mbunge wa Kangundo, mshahara yangu yote nilitoa ikasomesha watoto ambao walihitaji kusoma. Nikiwa seneta wa Machakos, nilitoa mshahara wangu ukasomesha watoto wa Machakos County. Na sasa nikiwa gavana, kuna yale mambo nataka kufanya. Nimeteseka sana katika uongozi wa Kenya, hasa baada ya watu wa Machakos kuchagua Mutua. Nimepitia barabara ngumu sana, kwa sababu hawa bodaboda unaona hapa walikuwa wananyang'anywa pesa, nikaenda nikasimamisha hiyo, nikawatolea hiyo mzigo juu ya mabega yao. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Makadara, kauntinĩ ya Masaku. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele, mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩyũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana kaivika o myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ, nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Ve na ũkũthĩnĩtye kwa ĩvinda yĩasa, Olive Health and Nutrition Clinics twĩ na ũsũngĩo waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta mũtambũko, thĩna wa malenyu, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, mathĩna ma ĩvu na itau sya nda, kĩũngũĩa, mathĩna ma nzĩa sya ũsyai, thĩna wa kũema kũkwata mwana, kũthũwa nĩ syĩndũ kana allergy, mathĩna ma kĩkonde katĩ wa maũũ angĩ. Twĩ na kĩliniki mũsyĩnĩ wa Masakũ, Kitui, Matuu, Mombasa, Thika, Meru na isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee nthĩnĩ wa kĩliniki kya Olive Health and Nutrition Clinics, kana ũneene na Doctor Mwangi kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ ya simũ, 0714366766. Mũsyaĩĩsya nĩnaũthokya ĩngĩ tũendany'e ĩmwe. Wĩ mũthenya wa ũtanĩa mũsyai wa mũndũ ũme kana Father's Day, Bishop David Thagana na Samuel Ngasha ma kanisa wa Glory Outreach ĩla yĩ lelũnĩ wa Thika nĩmaweta ĩũlũ wa wongeleku wa mwana wa mũndũ ũme kwĩthĩwa e mũisyonĩ na kwĩthĩwa aivathwa vasyaanĩw'a na mwana wa mwĩĩtu. Atongoi asu ma kanisa nĩmakũlya silikalĩ kũthing'ĩĩsya kwĩthĩwe na wĩananu wa kũkwatwa mbau kwa syana sya eĩtu na ila sya aũme, vala matũla mũtĩ silikalĩ na mĩvea ya kũthĩnĩkĩa aki sya mwene nthĩ kwa kĩla maweta ta ĩlekelye kana ka kavĩsĩ. Stephen Mwaluko nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Maineenea kanisanĩ wa Glory Outreach Assembly ũla wĩ lelũnĩ wa kũthi Thika kavindanĩ ka kũtanĩa mũthenya wa Father's Day, kũtanĩa ũseo wa asyai ma aũme o ũndũ ũmwe na ũtethyo woo kwa isio sya ndũanĩ, Bishop David Thagana na Samuel Gasha nĩmaumanĩa mũno kũtũmĩka kwa syĩndũ ila mbatane nĩ mĩao, maiweta kana aũme nĩmalekeletw'e. Fathers are supposed to be celebrated, and this function mainly is meant to change history, because we have a history and a culture where we celebrate mothers and forget the fathers. And therefore, the boy child has always felt insecure, felt left out, felt threatened. And so we decided that we want to begin celebrating fathers so that the boy child can see an image and have hope that there is something good that can come from the fathers. O ĩngĩ nĩmaweta kana kana ka kavĩsĩ nĩkalekeletwe na kwĩthĩwa katiĩtwe ĩtina, na nĩkyo kĩtumi kya kwambĩĩa kũtanĩa mũthenya ũũ wa Father's Day, maikũlya silikalĩ kũneena ĩũlũ wa wĩananu wa mĩvaĩ yelĩ, mate kũtia mũvaĩ wa aũme na ĩtina. Wamama, tafadhali msiwafute sana watoto kwenu, mwachilie kwa wazee, maana sio kutaka kwetu, sio kutaka kwetu. Mungu alituumba, ni biology ilituweka hivyo. Hatukuumbwa tunyonyeshe watoto ama sisi tuzae watoto, tukae na watoto kwa tumbo zetu miezi 9. Wazee ni wakati wetu, tuamke, tuwe a little dad, a little dad, a little father. Nake Phyllis Gathiaga aineena nĩwaweta kana aũme aingĩ nĩmasembete na kũtia mĩsyĩ yoo na kũkĩĩa majukumu moo ta asyai nũndũ wa maũmũ maingĩ ma mĩkalĩle. Aiweta kana mathĩna aa nĩmaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Na tungetaka kusema kwa wababa wote ambao wananisikiza ya kwamba nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni viongozi, na msijiingize kwa mambo ambayo yataweza kukosesha taifa letu future ama maisha ya baadaye. Vijana wetu wanawatazama, watoto wetu vijana wanawatazama, na tungetaka mjiingize katika madawa za kulevya. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ Bernard Kariuki, ũla waweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila nĩwongelekete, na thĩna ũũ wenda kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Ayenda kwĩthĩwe na ikundi sya ũtethyo kwa aũme, o tondũ wĩthĩĩtwe vo kwa mwaitũ na mũika kuma kwa serikali. Responsibility kubwa sana ama changamoto ni ya kwamba baba kazi yake ni ya kuprovide katika kutoa, kutwalia katika familia, na ako na responsibility nyingi sana. Kuna challenges nyingi sana kwa kuhusu mababa zetu, maana wengi wamelemewa kulipa karo ya shule, kulipa hata nyumba imekuwa ni shida, na hata chakula kwa nyumba. Ndio maana unakuta wamama wamejitoa sana kwenda kutafuta pesa kwa sababu mababa wamelemewa. Stephen Mwaluko, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Masikota ma ikundi ya mavĩlanĩ ala mekalaa kĩthekanĩ kya Kanyonyo, kĩlio mbunge kya Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ imanenge ũsesei kwa kana kwa kwĩana ĩtina wamo kwĩthĩwa maivithũkĩwa nĩ andũ matamesĩ na ala meyovete na mĩio myai ya kaũ, na vala ũtalo mũnene wa indo syoo ũendee na kũng'ewa. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Masikwata ma ikundi ya mũvĩlanĩ ĩla ĩthĩĩtwe yĩkala kĩthekanĩ kya Kanyonyo yu mena wia mũnene ĩtina wa kũthokewa nĩ aeni na ala nĩ aithi ma ũtalo mũnene wa ng'ombe mawĩkalonĩ moo meyovete na mĩio myai ya kaũ. Kwĩanana na masikwata aa nĩ kana maendee na kũlasimĩthw'a kũkuthũka kuma kĩthekanĩ kĩĩ nĩ aithi ala melikĩte vo. Nyerere Kĩtheka nĩ ũmwe wa masikwata aa na ũla ũnavithũkĩiwe nĩ aithi asu na kũmũvũa na kũmũũmĩsya mũno ũthyũ kwa kĩla ũkũweta ta ũnavũawa evetange kuma mawĩkalonĩ make. Nĩ kwakwa vandũ noteaa munyi. Twaĩ na brother wakwa, nĩnesie kwĩw'a mbĩa serikali. Nawe noona asemba. Asemba nyie nĩngĩvindũka nĩsisye serikali. Neethĩie nĩ polisi ilĩ na aũme atano. Nĩ manzeelile mũndũ ũmwe yĩla naũngamie ngĩmũkũlya nĩ kyaũ nĩwanzeelile vaa, na weethĩa manzolete vaa mbee, mangũna na mũtĩ ũũ. Ndei nombũa mambĩa nĩ communist agency. Na nĩnamakũlya thĩna ĩ kyaũ? Mambĩa nĩnaĩlĩtwe kuma vu nũndũ andũ mĩvĩlanĩ maendie. O na kwĩthĩa namanyie ũmwe wa ala manamũvũa nũnakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kanyonyo, ĩndĩ vai ĩtambya ĩnavikĩa na kwoswa na yu thayũ wake wĩ mũisyonĩ mũnene. Thayũ wakwa nĩsĩ wĩthĩa wĩ mũisyonĩ kuma suo, nĩngũkũlasya wĩthĩe nĩnatetheka. Mwaitũ Faith nake aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta malĩu moo ala manaĩ mũũndanĩ manaĩthiswe nĩ aithi ma ng'ombe isu na ala maneyovete na mĩio myai ya kaũ, kĩndũ kĩla kĩũtumwa yu melasimĩka kũkoma ĩthekanĩ kumana na wia ũla ũmekũmbĩlĩte, vala ũkũweta nzaa yu nĩmekũmbĩlĩte na nĩkũendeea na kũmailĩtya ĩtina wa lĩu woo kũĩthw'a. Na twĩ vandũ tũkoma nũndũ weethĩa nũkĩa kũkitw'a na andũ asu na tũkitya motwĩa no twendete nũndũ kũu ti kwitũ. O na twĩsĩ andũ asu motwĩa ti kwitũ, amwe meneena o na Kĩswaili, amwe tũtatonya ũmanya na twĩ makũũ. Iveti mbingĩ ithyĩ tũkomaa kĩthekanĩ, na nũndũ wa thĩna wa andũ asu, vai vandũ mũndũ ũtinda mũndanĩ wake nũlĩkile vyũ nĩ ngũlĩ, na nĩkyo twiaa malĩu maitũ. Ithyĩ twĩ na mathĩna maingĩ, nĩtũtonya kwĩkaĩla silikalĩ ĩla ĩtwene ĩtwĩw'ĩe tei na yũtũtany'a na ala maũtũngũka kũũ mĩsyĩnĩ yaitũ. Ĩngĩ nĩwaweta ng'ombe ila siendee na kũĩthw'a kĩthekanĩ kĩĩ, imwe siendee na kũkw'a kumana na ũwau ũla matesĩ, na nĩ mũisyo mũnene kwa ũima woo wa mwĩĩ. Namo aĩmi ma ikundi ii ya mũvĩlanĩ ala matwaĩasya nĩma kĩthekanĩ kĩĩ yu me mũisyonĩ wa malĩu moo kũĩthw'a, o na kwĩthĩa yu makũnwa nĩ metho na wasyo mũnene ĩtina wa kwĩthĩa kĩw'ũ kĩla meũtũmĩa kũng'ithya malĩu moo kĩitũmĩka nĩ aĩthi asu kũng'ithya indo syoo na ila mekũĩthya kĩthekanĩ kĩu, vala makwenda silikalĩ ĩlikĩlĩle na kũmetana na aĩthi ala mekũĩthya kĩthekanĩ kĩĩ matesĩkĩe umo woo. Ndiendeesya vaa ta wana youth. Nĩna tei mũno na kyeva ĩla silikalĩ mũsyaĩĩsye tĩyũmĩa. Nũndũ tinye ngũtetheka nĩ wana youth ma Kitui County. Na wana youth aa, ĩla ngũmosa vaa kĩvalũanĩ, mũndũ ayĩnũka na 300 make, kana 400. Ndũkolwe kana nũkũthooea syana lĩu vaya. Na ndethĩwa akwatwa nĩ mĩtuo nthũku, ũtonya ũthi ũkwata mbũi ya njilanĩ vaya. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Kanyonyo, ĩla ĩ Kitui Rural, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũvĩndũa kwa mũvaka katĩ wa kaunti ya Makueni na Taita Taveta kĩsionĩ kya Mũtwandei kũsukumĩte ekali ma Makueni kũeka kũtetheka na kĩw'ũ kya mbuluti ya Mzima Springs kũete ngusanĩsyo maũndũnĩ ma ũmbany'a wa koti ala maetawae mũno nĩ maũndũ ma ũtalii kĩsionĩ kĩu na ũkaminwa nĩ kũsakũa atongoi mena kĩthito kya, kana mate na kĩthito kya kũia mavata ma ene nthĩ ma Makueni mbee. Ũu nĩ kwĩanana na minista wa tene mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya Makueni Robert Kisula, na ũla ũkũkitĩa ũseneta wa kaunti ya Makueni, vala wawetaa mũvaka ũũ ta wavĩndũiwe kumana na maũndũ ma ũteti. Aiweta atw'ĩka seneta Makueni akaete vamwe ambunge ma Makueni matwae mũtalatala wa kũlũnga mũvaka ũũ na kũtũnga vala waĩlĩte. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ ĩtina wa kũtwaĩsya ũthaithi makanisanĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei, kauntinĩ ya Makueni, vala aineena na andĩki ma maũvoo, Bob Kisula waweta ethĩwa akasakũwa ta seneta wa kaunti ĩĩ akaĩkĩĩthya mũvaka ũũ nĩwatũngĩĩwa vala waĩ tenenĩ. Ii syĩ nzikaũnĩ sya kũĩkĩĩthya kaunti ya Makueni nĩyongela ũkwati na ene nthĩ mayo kũtetheka na kĩw'ũ kya mbuluti sya Mzima Springs na kĩla kĩthaĩkĩtwe isionĩ sya kĩsũanĩ. Tĩikunĩkĩla tũmanthe nĩ kĩtumi kyaũ andũ ma Taita Taveta meenda ũsongya mũvaka wume ũsĩnĩ wa Tsavo ũke Mũtitũ wa Ndei. Ũyambĩĩa kwona two economic reasons. One, maikwenda andũ ma Makueni maibenefit kuma kĩw'ũ kya Mzima. Namba ilĩ, maikwenda andũ ma Makueni maibenefit kumana na income ĩla yũkaa na tourism. Maoteli aa meĩtwa Kĩlagũnĩ na Ngũlya, masyĩtwa asu nĩ ma Akamba, masyĩtwa asu ti ma Kĩtaita. Na ala matũaa ku na ala matwĩe ku, onthe nĩ Akamba. Kisula o ĩngĩ aiweta ngusanĩsyo sya mũvaka ũũ ta itumĩte kaunti ya Makueni na ĩla ya Taita Taveta kwambĩĩsya ũkusanĩsya maũndũnĩ meũkonya wosany'a wa koti sokonĩ wa mũvakanĩ wa Mũtitũ wa Ndei, vala watũla mũtĩ ambunge ma Makueni na seneta ũla wĩthĩĩtwe vo kwa kũema kũminana na thĩna ũũ. Ĩsu kote ngũĩ nene kwasya atĩ nduka imwe sya Mũtitũ wa Ndei itw'ĩke nĩ sya Taita Taveta na ingĩ itw'ĩke nĩ sya Makueni. It's not acceptable. Kĩvũthya ku maumisye va? I am saying as the incoming senator, kĩu nĩ kĩndũ tũkwosa as a matter of priority, as a matter of urgency, kwasya tĩnewe ndaĩa ta Akamba. Kĩvũthya ku nĩ kingĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩenda ũtũngwa iko immediately. Tũmasho MPs ma Makueni onthe na maseneta ma Ũkamba tũtwae mũswada wa ũthi ũvĩndũa kĩu, nũndũ kĩw'ũ kĩla tũkũkitĩa kĩĩ kĩ vaa Mzima Spring, kĩu nĩkyo kĩkũkitĩwa. Ndũkone ta mũvaka, lakini nĩ water as a resource. Kĩjijinĩ kĩtawa Shauri Moyo, ũkambatĩla vau. Ngusanĩsyo sya mũvaka katĩ wa Makueni na Taita Taveta syĩthĩĩtwe vo kwambĩĩsya mwakanĩ wa 1992. Atongoi ma Makueni maiweta mũvaka ũũ ta wĩ ũsĩnĩ wa Tsavo, na ala ma Taita Taveta maiweta mũvaka ũũ ta wĩ ũsĩnĩ wa Mũtitũ wa Ndei, vala ungu wa mwaka ũmwe mũvĩtu ngusanĩsyo katĩ wa kaunti ii ilĩ ya Makueni na ĩla ya Taita Taveta syĩkinyĩĩte ĩtina wa silikalĩ ya Taita Taveta kũtangaasa kwambĩĩsya kũkolany'a koti sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge. Amaitũ kuma wodi ya Kangundo ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Masaku nĩmaweta kana ve vata wa kũkwata mbau ũtongoi wa aka na kũsisya kana maendeeo nĩmavĩndũka o vamwe na ũtongoi na ũthũkũmi. Makomanĩte na ũmwe wa ala ũkũkitĩa kĩvĩla kya wodi ĩsu, Bernadette Kalekye Mũtĩsya. Aa nĩmaweta kana memantha atongoi ala matonya ũlilikana mwene nthĩ nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmĩkalĩle, ĩndĩ ti kũsakũa atongoi na kwĩvitha nthĩnĩ wa kĩla mathiwe kwĩka mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ma kĩsio kya Kangundo ya ĩũlũ mesĩ kana no nginya yu masisye vaasa na kũvĩndũa ũtongoi, nongi kũisya kana nĩmatonya ũkwata maendeeo ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya mwakanĩ ũũ. Kĩla kĩũmatetya nĩ kwĩthĩwa makwamĩte mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩmaendeeo vamwe na ũkwati, na aingĩ moo na kũvikĩa na kũlea kwĩanĩsya ndoto syoo sya maũndũ ma kĩla mũthenya. Measya yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũsakũani. Na ithyĩ, kuma ĩla twambĩĩe ũsakũana kuma devolved government yooka, nĩsakũanĩte savalĩ ilĩ. Na nthĩnĩ wa savalĩ isu ilĩ, bado twĩ o na maweeku. Nĩkĩ? Nũndũ atongoi ala tũkwataa, tũkwataa twĩsĩ nĩmeũthi ũtũmanthĩa isamũ moke matũtethye. Lakini mamina ũthi, kaingĩ tũmonaa mayũka ũtwĩa tũmatũngĩe ĩngĩ. Nĩmwĩtĩkĩlana nũu? Ĩĩ. Na yu, kũvikĩĩa yavu, 2022 twasya alĩ ta aka twekala nthĩ. Na twasya, yo ithyĩ ta aka no tũsenzye ũta. Tĩkasisya ĩ, mo namo aa mama metwĩka ata? Nũndũ wasisya mama, mama no nginya akew'a tei, na nũndũ mama ethĩawa e mũvinyĩĩe mavinda onthe. Nĩvo tũvangie kũsakũa mama nĩ kana atũetee mũtalatala wa kũtwakĩa kĩthii tũtonya ũthia mavakato na tũkatesa, nũndũ ithyĩ tũteavinyĩĩe nĩtũkũea, nĩtũkũsomethya, na mũno mũno kĩsomo kũũ kwitũ Kangundo North kĩ ĩtina. Tũnaĩ namba ilĩ kuma ĩtina, na nũndũ wa kwĩthĩwa syana sitũ iũsoma nesa, tĩĩwa tĩĩve alimũ ma PTA na tĩina mbesa. Tĩikũlya silikalĩ ĩtwakĩe kĩthii kya ũta mavakato, ngandamia. Ya biashara surely. Wamama, hakuna mtu ametuinua. Hao tumechagua, tukachagua wa Maileana na mĩtuo ya atongoi kũsakũa na kũmandĩka kũthũkũma mwene nthĩ, nĩmasya kana no nginya amwaitũ makanewe mwanya laininĩ wa mbee kũkita ivĩla kĩvathũkany'o na kũmakany'a aingĩ ala mena mĩtuo kana mesilya maendeea na ũvĩngĩĩsa amwaitũ kũkita ivĩla kĩvathũkany'o. Kwa wale wanapinga wamama, surely wamama wako mbele. Tuseme kama kwetu Kikuyu, tukiangalia Kikuyu na huku, Kikuyu iko mbele sana. Juu already wamama ndio wako mbele. Saa hii, tukichagua wamama, Wakamba tukae kama Wakikuyu. In fact, tumetoboa. O ĩngĩ nĩmendekethya vata wa kwĩthĩwa na ũũmwe katĩ wa atongoi na ene nthĩ, na mũno mũno nthĩnĩ wa maũndũ ma kũete maendeeo isionĩ syonthe vate kũvathũla ene nthĩ amwe. Tweetũngĩanĩa twoona kana nĩtwaĩle ũsakũa mama. Mama aikai vaaya akatũmanthĩa syĩndũ. Na twĩ na ũw'o wa kana tatwaa mama vaaya, nĩtwoona change. Na wamama tushikane, ndio hata ukishika kabiashara yako, ukipeleka mama mbele. Vilingi wa maũvoo kuma Kangundo ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kumana na ũkunĩkĩli nĩ kana mbee wa andũ 2000 nĩmoawa nĩ ũwau wa mũng'ethya wa ngitĩ kĩla mwaka. Ũu wĩũka ũkunĩkĩli ũsu ũiweta kana Masakũ ta yĩ katĩ wa kaũntĩ itano sya mbee ila syĩ na ũtalo mũnene wa ũwau wa mũng'ethya, iatĩĩwe nĩ Makueni, Kisumo, Siaya na Kitui. And you know what, Cass, we need to ask Charlie or somebody to have some. I won't send the meds, I won't send the meds, we'll do. It's okay. Yeah. I think now we should go back to them. On that national strategy that the government came up with, it highlighted that 2,000 individuals die of this disease in the country annually. And the five counties which were identified as having the high burden of this disease were Machakos, Makueni, Kisumu, Siaya, and also Kitui County. I would really want to encourage the community to bring their animals for this important exercise, 'cause I know there's quite a lot of misconception and misinformation out there that people do not want their animals to be sterilized because of cultural reasons and stuff like that. But this exercise is very, very important because, number one, it helps to control the population of dogs, number one. So you don't have stray dogs that are roaming around towns and in homes, which pose a risk to to bite actually kids. And in terms of even health-wise, it's important to sterilize your animal because it also protects them from specific disease conditions. Naitwa Esther Kithinji. Nimekuja hapa kutoka Nairobi kwa nimeleta paka wangu wawili, na nimefurahi ya kwamba ameweza kuspeiwa, na ningehimiza watu wale wana paka, ama kama yani kama mimi, unapenda paka na unachukua hadi strays, unaweza kuja uwalete kwa KSPCA, watakuguide on how to get them to get spayed ama neutered. Nilikuwa nalete mbwa wangu akuje kutibiwa juu asipatwe na maugonjwa. Na nimejua mzuri ni lazima mbwa naye nimjengee nyumba, mahali ya kukaa. 85.7 minus 82.9. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendania nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo, na ĩndĩ ndiũtia mokonĩ make Erastus Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwĩlikania kana vatialĩte o mĩthenya 50 tũvikĩe na kũlika ũsakũaninĩ mũnene wa mwai wa nyanya. Kĩla ndonya ũkũtavya nĩ ĩthĩwa wĩ mũĩ na ndwĩthukĩĩsya sera sya atetei maku. Ũrel kana Sharon Ndinda atwalũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kĩwĩoo kya ilu.